Neikvætt. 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 Skoðun. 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 Sapp. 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 Ljón. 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 Gera. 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 Breyting. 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 Stofnunarinnar. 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 Deyð. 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 Miskilja. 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 Neikvætt. Neikvætt. Skoðun. Skoðun. Sapp. Sapp. Ljón. Ljón. Gera. Gera. Breyting. Breyting. Stofnunarinnar. Stofnunarinnar. Deyð. Deyð. Miskilja. Miskilja. Sturtu. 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 Gler. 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 Skilaboð. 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 Vanrækslu. Vanrækslu. Vanrækslu.
Vanrækslu. Innbyður. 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 Skóla. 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 Þétt. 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 Skýjakljúfur. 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 Vinnustofa. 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 Dýragarðinum. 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 Sturtu. Sturtu. Gler. Gler. Skilaboð. Skilaboð. Vanrækslu. Vanrækslu. Innbyður. Innbyður. Skóla. Skóla. Þétt. Þétt. Skýjakljúfur. Skýjakljúfur. Vinnustofa. Vinnustofa. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Sulta. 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 Gestgjafi. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Skipa. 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 Stormur. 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 Sauðfé. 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 Ætla. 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 Ósk. Ósk.
Olusk. Olusk. Keppninni. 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 Misnotkun. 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 Sulta. Sulta. Gestgjafi. Gestgjafi. Annað hvort. Annað hvort. Skipa. Skipa. Stormur. Stormur. Sauðfé. Sauðfé. Ætla. Ætla. Olúsk. Olúsk. Keppninni. Keppninni. Misnotkun. Misnotkun. Vel. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Sammála. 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 Vopn. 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 Hjól. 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 Fyrirfram. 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 Hrista. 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 Loka. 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 Nöyt. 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 Rust. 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 Vel. Vel. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Sammála.
Sammála. Vopn. Vopn. Hjól. Hjól. Fyrirfram. Fyrirfram. Hrista. Hrista. Loka. Loka. Nöyt. Nöyt. Rust. Rust. Menka. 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 Takmörk. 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 Leiðangur. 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 Nú. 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 Meðvitað. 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 Hækka. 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 Stökk. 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 Áfram. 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 Kabli. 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 Súrefni. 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 Menga. Menga. Takmörk. Takmörk. Leiðangur. Leiðangur. Nú. Nú. Meðvitað. Meðvitað. Hækka. Hækka. Stökk. Stökk. Áfram. Áfram. Kabli. Kabli. Súrefni. Súrefni.
Kvost. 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 Þörf. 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 Bjarga. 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 Svara. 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 Efst. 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 Sigla. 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 Nákvæmlega. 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 Hjónaband. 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 Aðstoð. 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 Hátíð. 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 Hvort. Hvort. Þörf. Þörf. Bjarga. Bjarga. Svara. Svara. Efst. Efst. Sigla. Sigla. Nákvæmlega. Nákvæmlega. Hjónaband. Hjónaband. Aðstoð. Aðstoð. Hátíð. Hátíð. Dögun. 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 Láta. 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 Hæpni. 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 Fæðing. Fæðing. Fæðing.
Fæðing. Undirrita. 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 Kurtis. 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 Svar. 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 Samina. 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 Úlfur. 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 Rúlla. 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 Dögun. Dögun. Láta. Láta. Hæpni. Hæpni. Fæðing. Fæðing. Undirrita. Undirrita. Kurtis. Kurtis. Svar. Svar. Samina. Samina. Úlfur. Úlfur. Rúlla. Rúlla. Skarpur. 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 Klukkustund. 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 Pakki. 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 Sönnun. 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 Antvarpa. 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 Ræða. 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 Tengingi. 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 Greiði. Greiði.
Greiði. Greiði. Skjár. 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 Skarpur. Skarpur. Klukkustund. Klukkustund. Pakki. Pakki. Sönnun. Sönnun. Andvarpa. Andvarpa. Ræða. Ræða. Tengingi. Tengingi. Greiði. Greiði. Skjár. Skjár. Vöxtur. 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 Ken. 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 Tegund. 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 Fyrirvara. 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 Villa. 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 Kylfu. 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 Viðskiptavinur. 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 Eiginmaður. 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 Útlínur. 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 Vöxtur. Vöxtur. Ken. Ken. Tegund.
Tegund. Fyrirvara. Fyrirvara. Villa. Villa. Kylfu. Kylfu. Ský. Ský. Viðskiptavinur. Viðskiptavinur. Eiginmaður. Eiginmaður. Útlínur. Útlínur. Virðast. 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 Þjást. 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 Dýrmætur. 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 Af. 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 Rétt. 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 Á. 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 Varð. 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 Kanna. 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 Standa. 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 Allt. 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 Virðast. Virðast. Þjást. Þjást. Dýrmætur. Dýrmætur. Af. Af. Rétt. Rétt. Á. Á. Varð. Varð. Kanna. Kanna. Standa. Standa. Allt. Allt.
Hæll. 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 Hringur. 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 Möir. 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 Húð. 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 Og. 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 Viðskipti. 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 Eftirfylgni. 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 Blaða. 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 Ömurlegt. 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 Læknir. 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 Hæll. Hæll. Hringur. Hringur. Möir. Möir. Húð. Húð. Og. Og. Viðskipti. Viðskipti. Eftirfylgni. Eftirfylgni. Blaða. Blaða. Ömurlegt. Ömurlegt. Læknir. Læknir. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Opinber. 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 Máltíð. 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 Ósammála. Ósammála. Ósammála.
Ósamóla. Leðtogi. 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 Viðauka. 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 Samstarfsaðili. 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 Fólk. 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 Skólastjóri. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Opinber. Opinber. Máltíð. Máltíð. Ósamála. Ósamála. Leiðtogi. Leiðtogi. Viðauka. Viðauka. Samstarfsaðili. Samstarfsaðili. Fólk. Fólk. Skólastjóri. Skólastjóri. Aftur á bak. Aftur á bak. Hvorki. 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 Hraður. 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 Skell. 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 Kvittun. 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 Bank. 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 Fylla. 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 Aðlandi. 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 Borð. Borð.
Borð. Borð. Lítra. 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 Athygli. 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 Hvorki. Hvorki. Hraður. Hraður. Skell. Skell. Kvittun. Kvittun. Bank. Bank. Fylla. Fylla. Aðlandi. Aðlandi. Borð. Borð. Lítra. Lítra. Athygli. Athygli. Handrit. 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 Erfiðleikar. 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 Dauður. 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 Öskra. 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 Samband. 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 Ríkisborgari. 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 Gras. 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 Saman. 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 Upphrópunar. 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 Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Handrit. Handrit. Erfiðleikar. Erfiðleikar. Dauður.
Dauður. Öskra. Öskra. Samband. Samband. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Gras. Gras. Saman. Saman. Upphrópunar. Upphrópunar. Einbeita sér. Einbeita sér. Fluga. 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 Guðrækni. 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 Vilt. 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 Hanski. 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 Könguló. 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 Bifreið. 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 Hrísgrjón. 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 Veðurfar. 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 Hella. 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 Máttur. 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 Fluga. Fluga. Guðrækni. Guðrækni. Vilt. Vilt. Hanski. Hanski. Könguló. Könguló. Bifreið. Bifreið. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Veðurfar. Veðurfar. Hella. Hella. Máttur. Máttur.
Afrita. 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 Plausa. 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 Örugglega. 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 Undra. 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 Alþingi. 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 Verkfræðingur. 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 Klukka. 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 Hljóður. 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 Superman. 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 Stuðningur. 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 Afrita. Afrita. Blása. Blása. Örugglega. Örugglega. Undra. Undra. Alþingi. Alþingi. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Klukka. Klukka. Hljóður. Hljóður. Superman. Superman. Stuðningur. Stuðningur. Erðafræðilega. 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 Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Vettvangur. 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 Lengur. Lengur. Lengur.
Lengur. Emerald. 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 Saga. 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 Skáp. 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 Einstakt. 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 Hvað? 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 Saltur. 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 Erfðafræðilega. Erfðafræðilega. Í alvöru. Í alvöru. Vettvangur. Vettvangur. Lengur. Lengur. Emerald. Emerald. Saga. Saga. Skáp. Skáp. Einstakt. Einstakt. Hvað? Hvað? Saltur. Saltur. Heiðarleiki. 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 Minnstur. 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 Armur. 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 Fyrirkomulag. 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 Nutta. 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 Hált. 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 Tæki. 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 Staða. Staða.
Staða. Staða. Ráðgáta. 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 Hugsa. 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 Heiðarleiki. Heiðarleiki. Minnstur. Minnstur. Armur. Armur. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Nutta. Nutta. Hált. Hált. Tæki. Tæki. Staða. Staða. Ráðgáta. Ráðgáta. Hugsa. Hugsa. Fyndið. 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 Samvinnu. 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 Kallaður. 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 Kostingar. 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 Renna. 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 Ómskoðun. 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 Lúa. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Meiða. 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 Alþjóðlegt. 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 Fyndið. Fyndið. Samvinnu. Samvinnu. Kallaður.
Kallaður. Kostingar. Kostingar. Renna. Renna. Ómskoðun. Ómskoðun. Lúa. Lúa. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Meiða. Meiða. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Ljómandi. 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 Leikskóli. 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 Gjöf. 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 Teikna. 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 Forvitin. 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 Til. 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 Punt. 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 Bók. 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 Körfubolti. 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 Við. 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 Ljómandi. Ljómandi. Leikskóli. Leikskóli. Gjöf. Gjöf. Teikna. Teikna. Forvitin. Forvitin. Til. Til. Punt. Punt. Bók. Bók. Körfubolti. Körfubolti. Við. Við.
Krabbi. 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 Svo. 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 Neðst. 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 Undrandi. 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 Reikistjarna. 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 Þorp. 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 Framtíð. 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 Öldungur. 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 Vefja. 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 Kunn. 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 Krabbi. Krabbi. Svo. Svo. Neðst. Neðst. Undrandi. Undrandi. Reikistjarna. Reikistjarna. Þorp. Þorp. Framtíð. Framtíð. Öldungur. Öldungur. Vefja. Vefja. Kunn. Kunn. Aðskilnaður. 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 Skartgripir. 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 Hjálm. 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 Gelta. Gelta. Gelta.
Gelta. Flak. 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 Skrimsli. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Líka. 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 Hönnun. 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 Varlega. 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 Aðskilnaður. Aðskilnaður. Skartgripir. Skartgripir. Hjálm. Hjálm. Gelta. Gelta. Flak. Flak. Skrimsli. Skrimsli. Skipta um. Skipta um. Líka. Líka. Hönnun. Hönnun. Varlega. Varlega. Trúverðug. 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 Dauða. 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 Kynlíf. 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 Rólegur. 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 Náttúrulegt. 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 Drög. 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 Sársauki. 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 Útskrifast. Útskrifast.
Útskrifast. Útskrifast. Verja. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Trúverðug. Trúverðug. Dauða. Dauða. Kynlíf. Kynlíf. Rólegur. Rólegur. Náttúrulegt. Náttúrulegt. Drög. Drög. Sársauki. Sársauki. Útskrifast. Útskrifast. Verja. Verja. Við hliðin á. Við hliðin á. Blör. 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 Froskur. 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 Endurvinna. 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 Verkfræði. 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 Deila. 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 Frammistaða. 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 Skína. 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 Klefi. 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 Blör. Blör. Froskur. Froskur. Endurvinna.
Endurvinna. Verkfræði. Verkfræði. Bí. Bí. Deila. Deila. Frammistaða. Frammistaða. Skína. Skína. Klefi. Klefi. Hringja. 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 Setning. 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 Grím. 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 Málmur. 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 Hlusta. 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 Hefðbundin. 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 Yfirborð. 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 Fylgja. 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 Háskóli. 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 Neta. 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 Hringja. Hringja. Setning. Setning. Grím. Grím. Málmur. Málmur. Hlusta. Hlusta. Hefðbundin. Hefðbundin. Yfirborð. Yfirborð. Fylgja. Fylgja. Háskóli. Háskóli. Neta. Neta.
Kafbátur. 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 Passa. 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 Professor. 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 Meðsli. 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 Hlutverki. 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 Heimsálfu. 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 Apa. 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 Vísindaleg. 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 Stangir. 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 Pilla. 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 Kafbátur. Kafbátur. Passa. Passa. Prófessor. Prófessor. Meðsli. Meðsli. Hlutverki. Hlutverki. Heimsálfu. Heimsálfu. Apa. Apa. Vísindaleg. Vísindaleg. Stangir. Stangir. Pilla. Pilla. Tilni. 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 Þyrla. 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 Umrita. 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 Prinskessa. Prinskessa. Prinskessa.
Prinskessa. Lykt. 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 Alvöru. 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 Sjá. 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 Myndavél. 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 Sjúkdómar. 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 Veikur. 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 Tíðni. Tíðni. Þyrla. Þyrla. Umrita. Umrita. Prinskessa. Prinskessa. Lykt. Lykt. Alvöru. Alvöru. Sjá. Sjá. Myndavél. Myndavél. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Veikur. Veikur. Hvolpur. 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 Heimurinn. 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 Járn. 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 Fangelsi. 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 Nauðsynlegt. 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 Von. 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 Það. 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 Mengun. Mengun.
Mengun. Mengun. Áhugamál. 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 Neðanjörðarlest. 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 Kvolpur. Kvolpur. Heimurinn. Heimurinn. Járn. Járn. Fangelsi. Fangelsi. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Von. Von. Það. Það. Mengun. Mengun. Áhugamál. Áhugamál. Neðanjörðarlest. Neðanjörðarlest. Nema. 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 Skafa. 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 Höll. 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 Þú. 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 Engin. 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 Skipta. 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 Félagsleg. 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 Bilun. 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 Vináttu. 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 Sprengja. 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 Nema. Nema. Skafa. Skafa. Höll.
Þú. Þú. Engin. Engin. Skipta. Skipta. Félagsleg. Félagsleg. Bilun. Bilun. Vináttu. Vináttu. Sprengja. Sprengja. Minna á. Minna á. Minna á. Minna á. Tákna. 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 Ástand. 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 Ár. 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 Hætt. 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 Bros. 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 Syngja. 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 Gæði. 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 Vaskur. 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 Blautur. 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 Minna á. Minna á. Tákna. Tákna. Ástand. Ástand. Ár. Ár. Hætt. Hætt. Bros. Bros. Syngja. Syngja. Gæði. Gæði. Vaskur. Vaskur. Blautur. Blautur. Byssu.
Pissu. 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 Framleiðandi. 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 Verð. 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 Stimpill. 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 Arkitekt. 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 Fljóta. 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 Upp. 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 Sjómaður. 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 Öðruvísi. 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 Frá. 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 Byssu. Byssu. Framleiðandi. Framleiðandi. Verð. Verð. Stimpill. Stimpill. Arkitekt. Arkitekt. Fljóta. Fljóta. Upp. Upp. Sjómaður. Sjómaður. Öðruvísi. Öðruvísi. Frá. Frá. Temja. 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 Regla. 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 Ímyndunarafl. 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 Íbúa. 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 Íbúa.
Tous. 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 Árangur. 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 Gildi. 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 Andaðu. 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 Skáldsaga. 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 Vellinum. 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 Temja. Temja. Regla. Regla. Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Íbúa. Íbúa. Dós. Dós. Árangur. Árangur. Gildi. Gildi. Andaðu. Andaðu. Skáldsaga. Skáldsaga. Vellinum. Vellinum. Snara. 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 Bjóða. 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 Dúfu. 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 Fótur. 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 Umhverfi. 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 Vísa til. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Ferðamaður. Ferðamaður. Ferðamaður.
Ferðamaður. Sendingu. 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 Bónus. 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 Snara. Snara. Bjóða. Bjóða. Dúfu. Dúfu. Fótur. Fótur. Umhverfi. Umhverfi. Vísa til. Vísa til. Ruggla saman. Ruggla saman. Ferðamaður. Ferðamaður. Sendingu. Sendingu. Bónus. Bónus. Lítið. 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 Verkefni. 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 Efni. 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 Hellir. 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 Bundin. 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 Mannfjöldi. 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 Lífið. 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 Krakki. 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 Vitlaus. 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 Viltur. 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 Lítið. Lítið. Verkefni. Verkefni. Efni. Efni.
Hellir. Hellir. Bundin. Bundin. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Lífið. Lífið. Krakki. Krakki. Vitlaus. Vitlaus. Viltur. Viltur. Aðskilja. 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 Tilgangur. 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 Framkvæmdastjóri. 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 Blóð. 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 Djúft. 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 Tilraun. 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 Sorp. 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 Skór. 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 Snúa. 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 Geimskip. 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 Aðskilja. Aðskilja. Tilgangur. Tilgangur. Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri. Blóð. Blóð. Djúft. Djúft. Tilraun. Tilraun. Sorp. Sorp. Skór. Skór. Snúa. Snúa. Geimskip. Geimskip. Eiga.
Eia. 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 Steak. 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 Æventýri. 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 Jarða. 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 Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Hetja. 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 Kenna. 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 Heimsækja. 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 Samþykkja. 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 Sveifla. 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 Eia. Eia. Steak. Steak. Æventýri. Æventýri. Jarða. Jarða. Koma á fót. Koma á fót. Hetja. Hetja. Kenna. Kenna. Heimsækja. Heimsækja. Samþykkja. Samþykkja. Sveifla. Sveifla. Baka. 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 Sapna saman. Sapna saman. Sapna saman. Sapna saman. Benda á. Benda á. Benda á. Benda á. Þumalfingur. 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 Þumalfingur.
Meðlimur. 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 Tá. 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 Ól. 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 Ríða. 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 Hætta. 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 Óþolin. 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 Baka. Baka. Safna saman. Safna saman. Benda á. Benda á. Þumalfingur. Þumalfingur. Meðlimur. Meðlimur. Tá. Tá. Ól. Ól. Ríða. Ríða. Hætta. Hætta. Óþolin. Óþolin. Gróft. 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 Snúningur. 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 Eiturlyf. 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 Fallhlíf. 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 Passavandi. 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 Skynsamlegt. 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 Myrkur. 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 Fjórðungur. Fjórðungur. Fjórðungur.
Fjórðungur. Þjóta. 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 Setja. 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 Gróft. Gróft. Snúningur. Snúningur. Eiturlyf. Eiturlyf. Fallhlíf. Fallhlíf. Passavandi. Passavandi. Skynsamlegt. Skynsamlegt. Myrkur. Myrkur. Fjórðungur. Fjórðungur. Þjóta. Þjóta. Setja. Setja. Skelfilegt. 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 Hljóðnemi. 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 Tóbak. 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 Vegfarandi. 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 Læsa. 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 Hár. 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 Orka. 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 Veitingastaður. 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 Skilurði. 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 Klón. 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 Skelfilegt. Skelfilegt. Hljóðnemi. Hljóðnemi. Tóbak. Tóbak.
Vegfarandi. Vegfarandi. Læsa. Læsa. Hár. Hár. Orka. Orka. Veitingastaður. Veitingastaður. Skilurði. Skilurði. Klón. Klón. Einkennandi. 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 Vinna. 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 Roller. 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 Búnaður. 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 Uppáhalds. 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 Kvarta. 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 Álfur. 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 Alveg. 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 Sýnisort. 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 Alvarlegt. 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 Einkennandi. Einkennandi. Vinna. Vinna. Roller. Roller. Búnaður. Búnaður. Uppáhalds. Uppáhalds. Kvarta. Kvarta. Álfur. Álfur. Alveg. Alveg. Sýnisort. Sýnisort. Alvarlegt. Alvarlegt. Unsa.
Unsa. Unsa. Unsa. Útsending. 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 Röð. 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 Stolt. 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 Þekki. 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 Herferð. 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 Líffæri. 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 Austur. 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 Hveiti. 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 Hirðir. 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 Unsa. Unsa. Útsending. Útsending. Röð. Röð. Stolt. Stolt. Þekki. Þekki. Herferð. Herferð. Líffæri. Líffæri. Austur. Austur. Hveiti. Hveiti. Hirðir. Hirðir.